Ainé rokom appíng kolopé, odokké ngolukké Takam Mising Porin Kébangké igosti. Maiton doro dung, so kato. So bulu kato. Bulu Martan doro dung modung émdak 22 kilometer ko, Murkong Ngolu Martan doro video bonaila dungkudo, ngolu appíng kangkinam Sewali bai maruksuto, odokké bésin bonaila dung. Rangkop Tiniali. Rangkop Tiniali, ekdom sé station. Jonai Bazar. Murkong Selek station kérangar sébong. Ekdom. So, aru ngolu léngkan tin dila duya, kayok tok, busi biya, sesi biya, gulap busi, ngolu. Léngkan tin. Channel sangking kalang, ngolu appíng lala, lala. Marathon dour, marathon dour. Silo Mising Olympic lokké marathon dour dugla gídung, ngolu kapadung. Jor loga, jor loga, mayok. Dungné ngoluk Mising Olympic dok 22 kilometer ko dungmota émdak Lai Mekuri bokké. Silapathar. Mímbír dok élé koné gala first gídung. So, okolokké son, kapang imang okon so duto. Second idé koné sé, Majuli émdak, bíkké ukum, Majuli, Majuli. Third position ahi ase. Supak 3 nombor pé dugado sé mímbír sé. Dhemaji, Dhemaji, Dhemaji district. মজা, মজা। ধেমাজি কিন্তু বহুত আগবাঢ়ি গৈছে। ধেমাজি আগবাঢ়ি তো। Sewali bai bukam bole video model marathon dour. 6 number Jonai eta. 7 number Dhakuakhana. 9 number iyare Jonai.